Imdukal, timdukal i ɣ-d-yettwalin, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen, Awal Aẓidan. S lferḥ d ameqqran i ken-id-nemlal, i wakken ad nesqerdec jmiɛ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, d acu yebɣa yesselmed, amek daɣen s telqey ad nefhem awal-is. Bɣiɣ ad d-awiɣ asentel n wass-agi, neɣ le sujet, ɣef la grâce de Dieu, neɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, amek i tt-id-yefka i yimdanen, amek i tt-id-yefka i talsa merra, i wakken ad s-d-yefk ssmaḥ-ines, u ad s-d-yefk leslak-ines, u ad s-d-yefk, akken i d-nniɣ si tazwara, ṛṛeḥma-agi. Ihi, i wakken ad nefhem le sujet-agi neɣ asentel-agi, ilaq ad nwali d acu Tira Iqedsen ay urant ɣef wayen yeɛnan ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i yebɣa ad tt-id-yefk Sidi Ṛebbi i yal amdan, anda ma yella, ama tella, anda ma tella tmurt-is, d acu ma tella tutlayt-is, Sidi Ṛebbi yettqellib, yebɣa i wakken ad as-d-yefk ṛṛeḥma-nni. Ihi, ay atmaten, ad nwali si tazwara belli asentel-agi neɣ taqsiṭ-agi neɣ tamsalt-agi n la grâce, si tazwara Ṛebbi yefka-tt-id. Aṭas lɣaci igenwan lḥaǧa d tajdiṭ ahat. Kun nmuqel Sidna Ibrahim, seg imi n umceggeɛ Bulus di Rumya 4:3, d acu yenna? Yenna akken i yura di Tira Iqedsen, Ibrahim yumen s Ṛebbi, yumen s Yillu, dɣa Sidi Ṛebbi yessawel-as d aḥeqqi, neɣ yerra-t d aḥeqqi, yefka-yas lḥeqq-ines. Neɣ nwali belli Sidna Ibrahim ulac acu yexdem. Sidna Ibrahim yumen kan d acu i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Yessufeɣ-it-id si temdint n Ur, di tmurt Ikeldanyen, dɣa yessawel-as-d ɣer tmurt n Kenɛan, yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, xaṭer yesɛa liman, ma tebɣam, yettkel, neɣ akken qqaren s tefransist, yesɛa l'assurance ɣer Sidi Ṛebbi, yettkel, yumen-it, dɣa iḍuɛ acu i d as-d-yenna. Mačči kan yesɛa liman, ad nwali belli Ibrahim daɣenni ihedder aṭas d Sidi Ṛebbi, u daɣen isell i umeslay acu i s-d-yeqqar, neɣ yettaɣ awal i Sidi Ṛebbi. Kun nmuqel amek imi s-d-yenna ad truḥeḍ ad yi-d-tezluḍ mmi-k Isḥaq, dɣa Ibrahim ur s-yenni ara acimi, d wagi d mmi awḥid, tefkiḍ-iyi-t-id acḥal aya tura iseggasen, tameṭṭut-inu tella d taɛiqert, Sidi Ṛebbi yeẓra amek i d as-t-id-yefka, amek tura ara t-id-zluɣ, ma tebɣam ur yehdir ara, neɣ ur d-yenni ara ameslay am wagi zdat n Sidi Ṛebbi, s liman iḍuɛ-it kan. Ad nwali amek ihi ṛṛeḥma tella yakan si tazwara, ad nwali daɣen deg yixef-nni wis 4 n Rumya, amceggeɛ Bulus ihḍer-d daɣen f Dawed, agellid Dawed, neɣ daɣen d nnbi. D acu yeqqar nnbi Dawed? Yettɛeggiḍ neɣ ihedder-d neɣ yettxebbir-d ɣef lferḥ n umdan, ɣef lferḥ n umdan i yellan neɣ yerra-t Sidi Ṛebbi d aḥeqqi, bla ma yexdem lecɣal lɛali, neɣ bla ma yexdem akka lecɣal s ara iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, xaṭer d Ṛebbi s timmad-is i s-yennan: "Kečči d aḥeqqi, neɣ kečči ssardeɣ-ak, semḥet-iyi, ddnubat-ik, ssardeɣ-ak lecɣal-ik n diri." Ihi, ad k-fkeɣ lḥeqq, neɣ ad k-rreɣ d aḥeqqi zdat-i. Ihi, ad nwali belli lferḥ d tidet n umdan, win Sidi Ṛebbi yessared-as ddnubat-is, yessared-as akk ccer yexdem, dɣa ad yeččar wul-is d lferḥ. Lferḥ-nni am wakken-nni d licara n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d-ibanen daxel n umdan, deg wul n umdan. U daɣen mi ara nmuqel, d tidet, di Lɛehd Aqdim, ad nwali daɣen-nni tban-d dagi le thème-agi la grâce, lameɛna, mbeɛd Ibrahim, Sidi Ṛebbi yefka-d lweqt n ccariɛa, anda imdanen ttqerriben-d ɣer Sidi Ṛebbi s ccariɛa, neɣ i wakken ad d-awin lḥeqq ad izdigen zdat s Ṛebbi, ilaq ad xedmen s ccariɛa, Akken ad d-nawi amedya di tektabt n Tuffɣa, akken qqaren s tefransist l'Exode, ad nwali belli di tektabt n Tuffɣa ixef wis 20, Ṛebbi yefka-d lewṣayat tis 10, neɣ 10 n lewṣayat tebɣa ad d-iniɣ, les 10 commandements, anda yal mmi-s n At Isṛayil ilaq ad ten-iṭebbeq, neɣ ad yeddu yid-sen. Meɛna mačči d annect-nni kan i d-yefka, yefka-d daɣen-nni les lois, tidak i yernan ula d Ifariziyen, Isadusiyen, ɛeddant waḥed 360 ay sbedden i wakken win yellan n At Isṛayil ad ten-iṭebbeq. Llant daɣen-nni, ce que qqaren les interdits alimentaires, yeɛni ayen yettuḥeṛṛmen seg wayen yettweččan, yettmeččan. Daɣen i tella lextana, neɣ ṭṭhara i wiyaḍ, neɣ yella ssebt daɣen, neɣ acu qqaren s tefransist le sabbat. Llan aṭas, am i tennam, les rituels i yettwaqqnen di lweqt-nni ɣer ccariɛa. Tagi, ma tessneḍ ccariɛa, twalaḍ amek ẓẓayet ccariɛa, dɣa syin ɣer ad tfehmeḍ azal neɣ lqima n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Lqima n la grâce-ines. Ha? Xaṭer Sidi Ṛebbi, s la grâce, yerra-yaɣ d iḥeqqiyen, tfuk ccariɛa. Mi ara tfak ccariɛa, d acu ara yezdeɣ wul n wemdan neɣ win yettamnen? Ad t-yezdeɣ ala lferḥ, axaṭer belli ad yeɛlem belli ur yeḥdaǧ ara tura ccariɛa i wakken ad yuɣal d aḥeqqi zdat n Sidi Ṛebbi. Acu yexdem Sidi Ṛebbi imi iwala belli ur s-nezmir ara i ccariɛa? Belli amdan, ccariɛa d ayen ẓẓayen fell-as, d taɛkumt tameqqrant, neɣ d azaglu d ameqqran, d lmuḥal s yis amdan ad yuɣal d aḥeqqi. Sidi Ṛebbi, di lweqt-is, iceggeɛ-d ṛṛeḥma-ines i d-ibanen di Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi d-ilḥeq lweqt, tura ɛeddan walfin iseggasen aya tura, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d win imi yeqqar Lmasiḥ-ines, tban-d ṛṛeḥma-ines seg-s. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, uqbel ad nkemmel ameslay ɣef usentel-agi n la grâce neɣ n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad ken-ǧǧeɣ di yiwen n lweqt akka d awezzlan, u ad nuɣal ɣur-wen ad nkemmel ameslay. Ddmeɣ snitra-w ad ɣenniɣ, bab igenwan ɛzizen fell-i, seg ula d ccnu leḥmadi. Ayen ɛzizen i netta Sidi. Ddmeɣ snitra-w ad ɣenniɣ, bab igenwan ɛzizen fell-i, seg ula d ccnu leḥmadi. Ayen ɛzizen i netta Sidi, ad cnu, ad cnu, ad cnu i ugellid-iw, ad cnu, ad cnu, ad cnu i ugellid-iw. Lliɣ d aderɣal, ur nettwali deg ddnub n ddunit, ggriɣ-d d akli. S iman-ik a Yasuɛ ay d-tusiḍ ɣur-i. Sɛiɣ tilelli mi temmuteḍ fell-i. Lliɣ d aderɣal ur ttwaliɣ. Deg ddnub n ddunit ggriɣ-d d akli. S iman-ik a Yasuɛ i d-tusiḍ ɣur-i. Sɛiɣ tilelli mi temmuteḍ fell-i. Tilelli, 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 imudd-iyi-tt Yasuɛ. Amen. Tilelli, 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 imudd-iyi-tt Yasuɛ. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i Yasuɛ. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i Yasuɛ. Ddmeɣ snitra ad ɣenniɣ. Lliɣ d aderɣal ur ttwaliɣ, deg ddnub n ddunit ggriɣ-d d akli. S iman-ik a Yasuɛ i d-tusiḍ ɣur-i. Sɛiɣ tilelli i temmuteḍ fell-i. Ad cnuɣ, ad cnuɣ, ad cnuɣ i ugellid-iw. Ad cnuɣ, ad cnuɣ, ad cnuɣ i ugellid-iw. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i ugellid-iw. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i ugellid-iw. I ugellid-iw. Nuɣal-d ɣur-wen ihi deg uḥric-agi wis sin, newwi-d awal ɣef usentel neɣ le sujet n la grâce neɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nebɣa ad tt-id-nefhem u ad nwali amek Sidi Ṛebbi deg wawal-is ihḍer-d fell-as, u daɣen amek Sidi Ṛebbi yessexdem-itt i wakken a ɣ-yessired, ma tebɣam, di ddnub-nneɣ, u a ɣ-d-yefk leslak-is. Mačči s lecɣalat ara nexdem i wakken ad nesɛu ṛṛeḥma-nni, lameɛna d netta s timmad-is, ma tebɣam, yeddisidi-d i wakken ad aɣ-tt-id-yefk. Nehḍer-d deg uḥric-nneɣ amezwaru ɣef Ibṛahim, mi d-tettunefk ṛṛeḥma, nehḍer-d daɣen ɣef Dawed, lferḥ n wemdan i iɛacen ṛṛeḥma, imi Ṛebbi yessared-as ddnubat-is, neɣ yesfeḍ-as ddnubat-is, ma tebɣam. U daɣen nehḍer-d amek, asmi d-tusa ccariɛa, Sidi Ṛebbi iwala belli amdan, ccariɛa tuɣal d azaglu ɣef umdan, u d ayen iweɛṛen i wakken amdan yes ad yuɣal d aḥeqqi, neɣ yes ad yessired ddnub-is, i wakken Ṛebbi ad yefṛeḥ yes, neɣ i wakken Ṛebbi ahat ad d-ibedd ɣer ɣur-s, ad d-imuqel ɣer ɣur-s. Dɣa Sidi Ṛebbi imuqel-d ɣer ɣur-neɣ, mačči s lecɣal-nneɣ, lameɛna s ddemma n lmaḥibba-ines, neɣ leḥmala-ines ɣer ɣur-neɣ, akked ṛṛeḥma-ines i d-ibanen di Yasuɛ Lmasiḥ. Amek i d-tban ṛṛeḥma-ines di Yasuɛ Lmasiḥ? Ad nwali belli leslak i nezmer ad nesɛu, d Ṛebbi i ɣ-t-id-yefkan di Yasuɛ Lmasiḥ. U nwali daɣen di tebrat i yura Bulus i temdint n Afasus, neɣ tamezgida n Afasus di lweqt-nni, taṣeddart tis 4 armi d tis 9, ad nwali amek Sidi Ṛebbi deg wawal-agi isbeggen-aɣ-d deg imi n Bulus, neɣ deg umyaru n Bulus, amek ṛṛeḥma-ines tban-d i yimdanen, neɣ tban-aɣ-d tura. Taṣeddart tis 4, ihi ixef wis 2, taṣeddart tis 4, d acu d-teqqar? Lameɛna imi yeččur Yillu d ṛṛeḥma, yeččur Yillu d ṛṛeḥma, yerna leḥmala-ines ɣur-neɣ d tameqqrant, yerra-yaɣ-d ɣer tudert akked Lmasiḥ. Ihi yefka-yaɣ tudert akked Lmasiḥ. S ṛṛeḥma-ines, axaṭer yeččur d leḥnana, d leḥmala akked ṛṛeḥma, yefka-yaɣ tudert akked Lmasiḥ. Nekni yellan am wid yemmuten ɣef ssebba n ddnubat-nneɣ, ɣef ddnubat-nneɣ i ɣ-yenɣan, nella d wid yemmuten. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i tettwaselkem. Ihi, leslak i ɣ-d-ittunefken s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, neɣ la grâce n Sidi Ṛebbi. S tdukli-nneɣ akked Ɛisa Lmasiḥ, neɣ s tuqqna-nneɣ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yesseḥya-yaɣ-d akked Lmasiḥ, yerna yesɣama-aɣ-d yid-s deg yigenwan, iwakken di leqrun i d-iteddun ad d-tban acḥal meqqret ṛṛeḥma-ines akked d leḥnana-ines i ɣ-d-isbeggen di Yasuɛ Lmasiḥ. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan i tettwaselkem. Mi tumnem ayagi, mačči d ayen i d-yettunefkan sɣur-wen, lameɛna d tukci n Sidi Ṛebbi. Mačči s lḥasanat-nwen neɣ s lecɣal-nwen i tettwaselkem, akken yiwen ur ittzuxxu s yiman-is. Akken yiwen ur ittzuxxu s yiman-is. U yettfaka ameslay, Bulus dagi yeqqar, lecɣal neɣ lḥasanat i d-iteddun, Ṛebbi ihegga-tent-id yakan. Ha? Ihegga-yawen-t-id iwakken ad t-txedmem, u ad tmeǧdem, u ad tɛeḍmem isem n Sidi Ṛebbi yis-sent. Lameɛna, mačči yis-sent i tzemrem ad tettuselkem. Ur tezmirem ad tettuselkem s lecɣal-nwen. Ulac amdan i izemren ad isellek iman-is s yiman-is. Xaṭer acu i d-iqqar di Ṛumya 6:23, yal amdan izdeɣ-it ddnub. U dɣa yeffeɣ i tmannagt n Sidi Ṛebbi. Yeffeɣ i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Tettwakkes-as lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ur yezmir ara ad d-iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer ulac lḥeqq deg-s. D ṭṭlam i t-izedɣen ɛla ǧal ddnub. Ur yezmir ad ikcem ɣer tafat n Sidi Ṛebbi. Twalim, ay atmaten, belli dagi, di Afasus, amceggeɛ Bulus isbeggen-aɣ-d amek ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tlaq-aɣ i wakken ad nettusellek. Amek i nettusellek? S ṛṛeḥma-ines kan, mačči s lecɣal ara nexdem. Bɣiɣ ad d-nfak ahat awal ɣef usentel-agi, neɣ ɣef umeslay-agi n ṛṛeḥma, neɣ la grâce, amek i tessexdam-it Tira Iqedsen, ad nwali belli daɣen-nni Sidi Ṛebbi ay yeqqar di tebrat n Buṭrus tamezwarut, ixef wis 5, taṣeddart tis 5, Ṛebbi yettak-d ṛṛeḥma-s i wid yesrusun iman-nsen. Ma d wid yettzuxxun, ssalayen iman-nsen, dɣa ur sen-d-yettak ara ṛṛeḥma-ines. Ad nwali daɣen-nni Sidi Ṛebbi di tebrat i Kulusiyen, ad d-iqqar ayen akk i txedmem, xedmem-t s ṛṛeḥma, neɣ rendez grâce s tefransist. U daɣen ad nwali anda nniḍen, mi ara twaliḍ belli Sidi Ṛebbi ixdem-ak lxir, neɣ yefka-yi-d lbarakat, ilaq ad tẓalleḍ, akken qqaren, une action de grâce. Ad twaliḍ di tabrat n Buṭrus tamezwarut, tis snat daɣen, Tzemreḍ, Sidi Ṛebbi yesseǧhad-ik neɣ yettmotivi-yaɣ i wakken ad nexdem les actions de grâce neɣ ad d-nesmekti ṛṛeḥma-ines i yexdem ɣer ɣur-neɣ. U daɣen nezmer ad nwali belli Bulus ay ibeddu tibratin-is, ma k-yeqqar sslam fell-awen, neɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili yid-wen, akked lmaḥibba n Baba-tneɣ igenwan, akked d Yasuɛ Lmasiḥ, akked daɣen i ccerka d Ṛṛuḥ Iqedsen. U daɣen ma ifak tabrat i iceggeɛ, ad d-yini daɣen ad wen-ǧǧeɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, neɣ la grâce de Dieu. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli ttmenniɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili yid-wen, u ad tt-tissinemt ma yella ur tt-tessinemt ara, ma d win i tt-yessnen, efṛeḥ, axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yi-d ṛṛeḥma-ines, isellek-ik. Ǧǧiɣ-awen lehna di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi.